Dia di Masjid Nabawi di depan sekali, sebelah depan ada satu tempat yang pernah ada mempunyai kelebihan. Ada kelebihan yang kita dikenali sebagai Raudhah. Raudhah ini maksudnya taman, taman syurga. Dipanggil taman syurga. Sebab kenapa ia mengambil sukun ataupun mengambil sempena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabdanya, "Ma baina baiti wa minbari raudhatun min riyadil jannah." Kawasan yang terletak antara rumahku di rumahnya dan mimbarnya adalah satu taman dari taman-taman syurga. Hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi Raudhah ini adalah kawasan di sekitar mimbar yang biasa digunakan oleh Nabi untuk berkhutbah. Berdasarkan hadis yang telah disebutkan di atas, Raudhah ini termasuk dalam taman-taman syurga. Oleh kerana itu disunatkan sembahyang di Raudhah, baik sembahyang fardu, sembahyang sunat. Demikian juga disunatkan i'tikaf atau duduk untuk berzikir, berdoa atau membaca Al-Quran di sana, kerana beribadah di sana terdapat pelipat gandaan pahala. Okey. Hanya akan masuk ke Raudhah ini bukan senang. Kalau sebelum ini, mungkin sebelum ada digital, sebelum ada kad nusuk, kita dimulai masuk balik-balik. Makanya rasalah sama orang. Tapi zaman ini sekarang ini, ia menggunakan aplikasi nusuk, aplikasi nusuk itu. Dan selalunya kena bagi selalunya kena bagi peluang sekali saja. Sekali saja. Itu pun, tapi alhamdulillah, bagi pengalaman selesalah ia bagi masa peluang yang lama. Ada batas sedikit lah, mungkin dalam 10 minit baginya masa. Jadi ambillah peluang yang ada tu dalam masa 10 minit, sembahyang hajat kan, sembahyang apa. Tapi yang misalnya lihat awal bukan di sana, apa di sana. Ia biasanya rombongan. Kalau rombongan yang akan dibawa masuk ke sebelah dulu, lepas satu karang baru tadi bawanya perlahan-lahan masuk ke dalam Raudhah itu. Di Raudhah itu insyaAllah dibaginya peluang yang secukupnya lah. Jadi dalam masa 10 minit itu jangan lepaskan peluang. Sebab itu rancang di awal, apakan dibuat, apakan didoakan, sembahyang apakan dibuat. Kalau sekiranya, kan biasanya masa kita menunggu untuk masuk ke Raudhah itu, dia sudah masuk ke dalam masjid Pak. Selalunya orang sudah sembahyang tahiyatul masjid, selalunya. Jadi takkan sembahyang sudah tahiyatul masjid tadi di Raudhah. Jadi ambillah peluang, mungkin sembahyang sudah tahajatkah, sembahyang sudah taubatkah, berdoa kepada di sana. Dan jangan lupa doakan orang-orang lain juga. Ini pentinglah doakan orang-orang lain, kerana kata Nabi SAW, siapa yang mendoakan orang lain, para malaikat akan mendoakan yang sama kepada dirinya juga. Kalau kata dia doakan yang kaya, insyaAllah kata dia pun kaya lah. Tapi kalau kata dia doa yang buruk-buruk, na'udzubillah misalnya. Jadi Raudhah ini ke pasar, David saja. Ini secara gambaran saja, kalau dekat sekejap. Di tengahnya ni, di pasar, lebih kurang berapa meter Pak? Okey. Ini makam Nabi SAW di sini dan mimbarnya ni di sini. So ia tengahnya ni. Laki-laki selalunya kalau ziarah makam ni di sini di jalan, di bawah ni jalan. Kalau perempuan Allah alam, saya pernah. Okey. Jadi di sini sebab itu ada 3, 1, 2, 3. Ada makam, 3 makam. Dan di sini di kosong. Ini dulu macam-macam lah. Ada yang mengatakan anaknya Anita, macam-macam banyak cerita. Yang penting ini makam baginda Nabi SAW. Jadi ini ingat ya, dia kata dalam hadis satunya, antara rumahku, ini rumah baginda Nabi SAW, dan mimbarnya di sana. Jadi ia tengahnya ni. Daripada sana sampai kemari, ini namanya Raudhah. Ini namanya Raudhah.
Tapi ada juga yang mengatakan, ada dalam satu riwayat lain, Raudhah di pasar sampai ke Masjid Quba. Wallahu a'lam bishawab. Tapi ada satu dhaif lah. Okey. Tapi ada ulama mengamalkan barang itu. Makanya itu tidak dipakai. Tapi itu tadi antara rumah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mimbar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia sudah di namanya Raudhatul Jannah yang ada di depan Masjid Nabawi. Bila peluang insya-Allah mudah-mudahan kita semua kita. Dan ada juga rezeki masing-masing lah. Ada orang cerita, dua orang sudah yang bercerita ni, yang sama, dua-dua ni sama. Kan laki-laki berjalan, ini laki-laki bercerita bukan bini-bini. Kalau laki-laki dia masuk dari sini ni, di bawah ni, apa ni, jalan. Di sini ni ada pintu, boleh masuk sebenarnya, tapi kena jaga oleh polis. Jadi ada kawan tadi, dia berjalan. Senyumnya orang polis itu, sekali apa aja polis salahnya. Mari pak, suruh dia masuk. Rezekinya lah, dua orang sudah jatuh. Dan wallahu a'lam, mengikut pemerhatian, anak dua orang ini, dia suka senyum pak. Wallahu a'lam lah, jadi ada gerakan untuk kita untuk senyum selalu lah depan polis. Nanti insyaAllah bisa datuk, okey. Jadi ambillah peluang lah insyaAllah. Okey, ini Raudhah. Ini tukar slide. Okey. Dan atau Raudhah kita diminta ke satu tempat lagi namanya Jabal Uhud, Bukit Uhud. Bukit Uhud tadi yang kita tahu ceritanya perang Uhud, itu yang masyhur lah perang Uhud, peperangan Uhud. Tapi ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana dalam hadis itu ada menyebutkan berkenaan dengan Bukit Uhud tadi. Dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallamnya, "Inna Uhudan jabalun yuhibbuna wa nuhibbu." Dia katanya Nabi sallallahu alaihi wasallamnya, sesungguhnya Uhud tadinya satu bukit yang mana ia mencintai kami, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan aku mencintai ke dia. Payahkan dapat dicinta Rasulullah ni. Tapi Uhud ada dapat ganjaran itu. Uhud tadi antara makhluk yang Nabi sallallahu alaihi wasallam cintai yang ada masih pada zaman ini. Sebab itu ada di kalangan para ulama mengatakan di sininya boleh ketaninya di sini wa ausa sallallahu alaihi wasallam bil akli min nabatatihi lil istishfabiha. Kalau sekiranya ada tumbuh-tumbuhan yang tumbuh di sana di kawasan Bukit Uhud tentunya, kalau boleh dimakan dah, macam pohon kurma apakah, kalau boleh dimakan kita diambil dia untuk berubat. Itu antara wasiat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di Bukit Uhud. Yang kita tahu banyak Bukit Uhud tadi peperangan. Asal disebut Uhud berperang. Tapi yang sebenarnya ada lagi satu cerita, Nabi sallallahu alaihi wasallam cintakan Bukit Uhud tadi. Dan ada satu hadis juga pernah satu ketika tu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman naik ke Bukit Uhud tadi. Tiba-tiba Bukit Uhud tadi bergegar. Sekali dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetap teguhlah kamu wahai Uhud, kerana ada di kalangan kamu yang naik tadinya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, As-Siddiq, dan dua orang yang syahid. Dua orang syahid kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang syahid? Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman. Memang dalam sejarah kalau kita dibaca, Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman memang dibunuh.
semasa bersedurang dalam keadaan beribadat. Sayyidina Utsman dibunuh dalam keadaan membaca Quran. Sayyidina Umar dibunuh dalam keadaan sembahyang. Okey, di Bukit Uhud. Dan ada lagi satu hadis, kalau siapa yang sembahyang jenazah pahalanya satu qirat. Satu qirat itu mana? Macam Bukit Uhud. Itu nih gambarannya. Suatu kalau di Makkah, Madinah selalu ada sembahyang jenazah. Jangan dia lepas sembahyang atau lepas sembahyang sembahyang fardu 5 waktu. Imam Bilal pun mengatakannya, salatul janazah rahimakumullah. Marilah. Dari ucapan Melayu tu tadi akan bercakap mari tak kata sembahyang jenazah ada. Jadi lepas sembahyang assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, dia akan berzikir sekejap diam-diam. Habis selesai berzikir apa itu ni, ada dia menyebut salatul janazah rahimakumullah, maka tunaikan kita sama-sama. Cuma niatnya tu, dia tahu laki-laki kami ini umum saja. Sahaja aku sembahyang atas jenazah ini kerana Allah Taala. Kita insyaAllah habis kita selalunya akan dibawa ni ke Bukit Uhud tadi. Di sana ada permakaman juga, yaitu permakaman Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib adik-beradik kepada bapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang kalau kita dibaca sejarahnya sangat menyayat hati. Jadi Hamzah ini yang dibunuh oleh Jahsy, bukan Jahsy kalau silap, seorang hamba sahaya daripada